Samleh malih siki, Ida Betara tedun, mangkin teka agung samleh. Saking Sumarna ke sisi kaki. Isi kan rekam ya, record ya. Sun pas. Oh, rekam nih? Bo. Hah? Jangan matiang. Pause dulu. Stop dulu. Ini dua deh. Bukan lanjut. Lanjut aja. Ya. Bang, bang, bang. Saya bisa beli. Ya, bisa wae. Yang penting sedapatnya, kayak. Kan ngepost. Soalnya kan drone ya punya. Kan ngepost nih caranya. Win, full record. Langsung ini gagal. No, ada yang bagus sih, Pak, no. Tak sih lima warna. Minggir, Dék, minggir, Dék. Minggir, kejap. Lurus, lurus, balik sini, balik sini. Lurus. Yang mundur tuh, deh. Hah? Tadi yang mundur, dia yang mundur. Naik aja. Gal, Pak Eka, gal, Pak Eka. Gal deh, Pak Eka. Man. Pasar, Dian. Bu, apa cuma? Maklunya kan? Jangan panas. Nggih. Yang udah kalau ngerupuk banyak lagi. Yang mana marang jalan sesuai. Jam 10 lah. Dah kan itu yang goh-goh tua-tua kok. Ini gedé itu pas saja. Banget kok. Ini ajak kuda ninteng yang ini tuh. Sing tawang, tiang ten mara bangun tiang tuni tuh. Jam 11 mara bangun. Cuman coba cerita ya. Ten negul kan ibi tiang man. Petak né baat tuh. Petak né baat. Gogohné sing sanget sebenarnya. Kan sana né baat. Gas, gas, gas. Gas. Jadi, jadi, jadi. Gede. Oper ya, oper. Lalu terang ya. Kasihan lagi. Mati. Ya, ini. Ayo, nyap, nyap. Nomor kodok? Hah? Nomor kodok, Bu? Bacang lu. Jagi katur Sedekah Agung, sampun ring Catur Buana, langsung jagi ke sisi kangin. Nah, still harus rekam nih. Baat deh sih. Baat. Lumayan kepek sih lima baru. Kepek beli. Iko langkin, langkin, iko langkin. Ke sisi kangin, lore sisi pedaja nggih, dajan Pura Mrajapati menang kangin. Nika wénten katur nglaban, disampun sisi kangin, wus katur nglaban, lalu ke sisi kelod, nika ngawit saking purwa. Oh, berapa ratus? Tahu. Ya, niko kan tadi. Tapi niki nak anu masih kena. Sing nyak purwa dah. Peteng. Sing perlu menék tuun. Sing perlu menék tuun anu né. Busan yo nak menék tuun ya. Apa aran kipakan ini? Pas ngedit kita. Sakit banget. Saja. Terus di Catur Buana langsung belok kiri ke Desa Kelod. Pan. Benar, kamera itu kenyang. Coba di mana sih? Siap-siap. Jajah saja, yo. Di mana tinya lela? Ah, pakai kayak doang, pakai kamu loh. Pas anu tadi beli? Hah? Pecerahnya ini beli. Busan di beten tuh kan peteng. Ya. Ida ngatur kan? Ida, ida. Edit kan? Heeh. Lebih baik gelap daripada over.